6 na 7. Keimami sa wawa saka i lutu. Ra wawa ena veiyasai Viti, ra wawa na veiyasai vuravura, me ra rogoci kemuni tale ena bogi nikua. Ni vosa saka mai vei keimami, ni sa vosa ni bula. Na vosa e baleti vuravura ka baleta na tamata kece ga. Ni vosa saka mai me keimami bula kina. Kunea na vakacegu ira era rarawa ka voro ka musu na nodra bula, era bikai. O ira era vauci me ra na sereki, me ra galala. Ni vosa me ra bula na tauvimate. Ni vosa me ra vakabulai o ira era tauvimate vakayalo, me ra kunea o ira na yali era lesu tale vei kemuni. Ni vosa mai, sa masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Sega tale ni dua na ka e uasivi ni da rogoca na vosa bula ni Kalou. Lutu, bula yadudua tiko qo, tovolea mo dau maroroya me nomu na vosa ni Kalou. Dua na talaidredre ka talaidredre kina o Saula. Ena dua na gauna ena imatai ni Samuela 15:24. Qai kaya vaqo na tui o Saula vei Samuela na parofita, Samuela, au sa cala sara. Niu sa talaidredre ki na vosa i Jiova kei na nomuni vosa tale ga, ni kau a rerevaki ira na tamata ka vakarorogo vei ira. Talaidredre o koya ena vosa i Jiova, ka ivalavala ca kina, baleta ni a rerevaki ira na tamata ka vakarorogo ki na nodra vosa. Ni qai qarauna ena gauna vou oqo, gauna da sa tiko kina oqo, na ibili kei vuravura kei na nona ivakavuvuli kei na ka e tukuna mai, qai qarauna sara vakavinaka. Na ivalavala ca i Saula, talaidredre o koya na vosa i Jiova, baleta ni a vakarorogo, a rerevaki ira na tamata ka vakarorogo ki na domodra. Nomu boso, nomu iliuliu, ke sa cala na ka e tukuna mai, veicalati kina na vosa i Jiova, kua ni o muria, e vinaka cake mo vakararawataki ni ko tu vata kei Jiova, ka ca ga ni ko vinaka ena mata na tamata, o na qai lai rarawa ena mata i Jiova mai muri. Sa gauna bolebole vei Viti na gauna oqo.